Beannachd Dhè dhuibh, 's e Goiridh a th' ann a-rithist, agus an-diugh tha sinn a' dol a bhruidhinn mu dheidhinn obair a' chonaidh. Seo connadh, connadh, agus tha sinn ag obair air a' chonnadh. Seo connadh cruaidh. Connadh, tha sin a' ciallachadh fidheall, ach ann an Alba Nuadh, ann an Ceap Breatainn, bidh sinn ag ràdh connadh cruaidh ri hardwood. Seo, agus hardwood forest, sin coille chruaidh, coille chruaidh. Seo connadh, agus ann an seo, seo dùn connaidh. Dùn connaidh, sin an dùn connaidh. Agus ann an seo, tha bloc, bloca, sin, agus bidh sinn ga sgoltadh, agus an uair sin, gheibh sinn splut. Sin splut de chonnadh, bidh iad ag ràdh anns a' Bheurla a split of wood, splut de chonnadh, splut de chonnadh, gabh mo leisgeul. Splut connaidh, no splut de chonnadh. Agus ciamar a fhuair sinn sin? Uill, ann an seo tha tuagh, tuagh agus tuaghan, sin. Tha tuaghan agam an seo. Bidh mi ag obair leis an tuagh. Seo tuagh mhòr agus seo tuagh bheag. Agus cuir thu pìos de chonnadh suas agus spluttaidh tu, no sgoltaidh tu an connadh air a seo, air a' bhloca. So, tha dà fhacal againn airson sin, 's e a bhith a' splutadh connaidh, no a bhith a' sgoltadh connaidh. Mar as trice 's e a' splutadh connaidh a bhios iad ag ràdh. Ach co-dhiù, tha mi a' dol a shealltainn dhuibh ciamar a nì sinn na rudan seo. Thig sinn a-null an seo an-dràsta. Tha mi duilich gu bheil an t-soirbheas car àrd an-diugh. Ach tha e gu math fìor airson a bhith ag obair a-muigh, taing do Dhia. Greis. An seo tha sàbh agam. Sàbh agam an seo. Agus 's e seòrsa sàbh a tha seo, seo sàbh gallta. Sin a' Ghàidhlig a th' agam air power saw, sàbh gallta. Air an taobh tha slabhraidh, slabhraidh, agus ciamar a dh'abras sibh the slabhraidh, 's e an t-slabhraidh, an t-slabhraidh. Seo an t-slabhraidh, agus airson an t-slabhraidh a chumail a' dol gu math, feumaidh tu ola slabhraidh a chur anns an taobh an seo, feumaidh tu gas a chur an seo, agus feumaidh tu a bhith cinnteach gu bheil an t-slabhraidh geur gu leòr. Feumaidh tu faod a chur air an t-slabhraidh. Faod, anns a' Bheurla bidh iad ag ràdh an edge, a sharp edge, faod. Agus ciamar a nì thu sin? Uill, seo eigh, eigh, seo an eigh, agus seo eigh eile airson sàbh gallta. Seo an eigh airson seo, agus cuideachd gus an obair a dhèanamh ceart, bidh seo agad air. Agus cuiridh tu faod, cuiridh tu faod air an t-slabhraidh leis an eigh. Seo, tha mi ag obrachadh na h-eighe. Seo, tha mi a' faodachadh na slabhraidh, a' faodachadh, no tha mi a' cur faod air an t-slabhraidh. Uill, a-nis, tha mi a' dol a dh'fheuchainn ris an sàbh a chur gu ruith, agus co-dhiù, seo maide, maide, seo maidean de chonnadh, maide, anns a' Bheurla 's e stick a tha sin, agus a' chiad rud, thig seo ann an maidean a tha 8 troighean a dh'fhaid, mar sin, agus a rèir dè cho mòr no cho beag 's a tha an stòbh agad, gearraidh tu na blocan, mar sin. Tha mise a' dol a ghearradh blocan no dhà às a seo, agus bidh iad ag ràdh gu bheil thu a' gearradh, a' gearradh a' chonnaidh, a' gearradh a' chonnaidh, no a' blocadh a' chonnaidh. Co-dhiù, cuiridh mi an sàbh gu ruith an-dràsta. Bha mi a' blogadh a' chonnaidh an sin, sin dà bhloga. Stuth a thig às an seo, nuair a bhios tu a' gearradh le sàbh gobhta, sin mion-shàbh, mion-shàbh a tha sin. Co-dhiù, tha blogan gu leòr againn, tha an connadh air a bhlogadh an seo, agus ma thig sibh an seo, seallaidh mi dhuibh an ath phàirt. Leis an uidheam a tha seo, seo sgoltair, air sàillibh 's gum bi seo a' sgoltadh a' chonnaidh, seo sgoltair, agus nì e an obair mòran nas fhasa seach a bhith ag obair leis an tuath mar sin. Agus feumaidh mi seo a chur gu ruith an toiseach, tha mi a' dol a dhèanamh sin. Agus an uair sin seallaidh mi dhuibh beagan an dòigh a bhios tu a' sgoltadh no a' spliotadh a' chonnaidh. Agus sin agaibh sin. So a-rithist, seo an sgoltair. Is bidh mi a' sgoltadh no a' spliotadh leis a sin. Agus ma thig sinn air ais a-nis, seallaidh mi dhuibh a-rithist. Sin na blogan a rinn mi. Seo na maidean, maidean connaidh, mar sin. Agus chleachd mi sàbh gobhta gus na maidean a ghearradh. Bha mi a' blogadh leis a sin. Ma tha an t-slabhraidh car maol, maol, sin dull, gear, sharp. Ma tha an t-slabhraidh car maol, cleachdaidh mi eigh, eigh, bhith-eighe, 's e an eigh. Bha mi ag obrachadh leis, bha mi ag obrachadh na h-eighe. Sin. Agus às dèidh dhomh na blogan a sgoltadh, bha mi a' split a' chonnaidh, split, agus ma dh'fhaodte spliotan, chan eil mi cinnteach, dh'fhaodte spliotaichean. Agus tha sin leis an sgoltair, tha sin, Peadar, coimhead air an dealbh. Leis an sgoltair, tha an obair mòran nas fhasa na bhith ag obair leis an tuath. So, leis an tuath, ach 's e tuagh a tha seo, tuagh mhòr agus tuagh bheag, agus a-rithist seo dùn connaidh, ciamar a dh'abras sibh woodpile, dùn connaidh sin, agus sin an connadh a chumas blàths ris an taigh agam anns a' gheamhradh, tha mi an dòchas. Agus tapadh leibh uile, tha mi an dòchas gun robh seo cuideachail dhuibh.